Ya guys, di sini saya mengeprank dua bocah guys. Di sana ada dua bocah sedang memancing guys. Jadi saya ingin ngeprank mereka guys. Kita pelan-pelan aja ke sana ya guys. Mereka sampai lari guys. Guys, sendal juga pancingnya sudah ketinggalan guys. Udah gak kelihatan lagi guys. Udah kemana lari mereka guys. Pancingnya ketinggalan guys. Oke guys.